El Santuario de Flora y Fauna Otunquimbaya está ubicado macrorregionalmente en el noroccidente colombiano y se proyecta estratégicamente en la ecorregión del eje cafetero. Hoy nos encontramos en el sector del Cedral. Hoy les damos la bienvenida al Parque Regional Natural Ucumarí. Este es un espacio configurado por varias reservas naturales, por varias áreas protegidas. Su localización se encuentra en el flanco occidental de la Cordillera Central, en el departamento de Risaralda. Pues es un sitio de gran importancia para todo el departamento, especialmente para la ciudad de Pereira, ya que de aquí se abastece, de toda esta cuenca se abastece la ciudad de Pereira. Está en el rango altitudinal de los 1.750 a los 2.250 metros sobre el nivel del mar. La cuenca del río Tun básicamente abastece cerca del 60-70% de la población risaraldense y en esa medida ha sido muy importante crear figuras de conservación para garantizar el abastecimiento hídrico de estos pobladores. Si decide emprender esta aventura, una chiva lo llevará desde la Florida a 15 minutos de la ciudad de Pereira, hasta la fonda del Cedral, donde a lo largo del camino encontrará puntos de información instalados por la Cárder, donde se le darán charlas de educación ambiental y cómo comportarse de manera adecuada en el área protegida. Ustedes saben que están ingresando a un área de protección, por lo tanto el tema de las basuras. Esto es un área protegida administrada por la Cárder, que es la Corporación Autónoma Regional de Risaralda. Este espacio es la fábrica de agua de los pereiranos y gran parte de los biquebradenses. El Santuario de Flora y Fauna Otunquimbaya es un paraíso de aguas cristalinas y de riqueza incalculable en fauna y flora.